Nye a bawnu hpe bungli law hkra shangun da na. Anticipation tone a nsen shalawm na dum ai hpe na la lu ai re. Anticipation ngu gaw tau hkrau galaw ai. Anticipation tone hpe chye na hkra tsun ga nga yang, chord langai mi kaw na chord langai mi htawt wa ai. Dai chord nan dum ai chord a hpang jahtum beat hta e lang ai note gaw, ndai second chord htawt na chord tone kaw na me langai ngai hpe e lang da ai re, dai hpe anticipation tone ngu tsun ai. Shi gaw tau hkrau na me dum ai nga hpe tsun ai. One, two, and three, four, and one, two, and three, four. Na gaw yu ga yang, one, two, and. Key C chord a matu gaw, chord tone gaw C E G rai nga. One, two, and. Ndai and kaw e wa lang gaw A note rai taw, ndai wa gaw ndai F chord kaw lawm ai chord tone gaw F A C, dai kaw na me shi gaw A hpe wa la, tau hkrau wa la ai, dai majaw, one, two, and, ndai A wa gaw anticipation tone re ai, tau hkrau na me lang ai. Okay. One, two, and three, four, and. F chord na matu gaw F A C nga yang, ndai A gaw chord tone bai tai mat ai. Three, four, and. Ndai four and kaw wa dum ai note gaw chord tone n rai taw ai, shi gaw anticipation tone hku na me wa lang ai. Hpa majaw nga yang, ndai G7 chord hpe shi gaw tau hkrau na me wa la lang kau dat ai hku re ai. Dai majaw, three, four, and one, two, and. Ndai one nga gaw chord tone bai wa tai mat ai, ndai wa gaw one, two, and. Ndai G7 hta e C gaw chord tone n rai nga, shi gaw anticipation tone hku na me wa la lang kau dat ai, key C chord hpe tau hkrau wa la lang hku re. One, two, and three, four. Okay, anticipation tone gaw dai hku rai sai. Anticipation tone hta e hpan lahkawng nga ai, melodic anticipation tone hte rhythmic anticipation tone. Melodic anticipation tone ngu ai gaw, melody hpe madung dat galaw lang ai majaw, shi hpe melodic anticipation tone ngu tsun ai. Law ma shi na nsen gaw, tsaw ai nsen hku na me lang ai. Okay, ya na gaw yu ga, one, two, and. Ndai one nga gaw chord tone rai nga. One, two, and. Ndai anticipation tone gaw ndai chord tone hta wa tsaw taw ai. One, two, and. Dai ngu sai nga yang, three, four, and. Ndai three nga gaw mung chord tone tai mat ai. Three, four, and. Ndai gaw anticipation tone. Three, four, and. Chord tone hta e anticipation tone gaw grau tsaw taw ai hpe mu ai. Dai ngu sai nga yang, one, two, and. Na gaw yu ga yang mung, one, two, and. Ndai one gaw chord tone bai tai mat na me, two and nga gaw anticipation tone rai nga ai. Chord tone hta e anticipation tone gaw grau tsaw taw ai. One, two, and three, four. One, two, and three, four, and one, two, and three, four. Anticipation tone law malawng gaw dai hku tsaw ai hku lang ai nga hpe chye da u. Ya nyem ai hku na mung mai lang ai. One, two, and three, four. One, two, three, four, and one, two, three, four. Ya ndai gaw yu ga nga yang e, one, chord tone, one, two, and. A minor sa na matu shi gaw, one, two, and. A minor chord kaw lawm ai chord tone gaw A hpe sa la lang da ai. One, two, and three, four. Ndai gaw yu ga yang, one, chord tone hta e grau nyem taw ai. Ndai de gaw nyem ai, ndai de gaw tsaw ai. One, two, and three, four. Imo, anticipation tone hpe nyem ai hku na me wa la lang ai. One, two, and three, four. Key E gaw yu ga nga yang, one, two, three, four, and. Ndai wa gaw, ndai chord tone hta e grau nyem taw ai. Ndai anticipation tone hpe ndai hku lang ai. One, two, three, four, and one, two, three, four. A minor na matu, key E kaw na one, two, three, four, and one, two, three, four. Ya na mawa ai gaw Thai hpe lang ai anticipation tone nsen rai nga ai. Ya na gaw yu ga yang, key C kaw na E minor htawt ai gaw yu ga yang, one, two, and. Ndai wa gaw anticipation tone rai nga ai, ndai wa gaw Thai hku na mai lang ai. One, two, and three, four, and. Ndai wa gaw anticipation tone bai re ai. F sa na matu, Thai hte lang da ai. One, two, and three, four, and one, two, and. Ndai wa mung anticipation tone re ai. G sa na matu, Thai hte lang ai. One, two, and three, four, and one, two, and three, four, and. Ndai wa mung anticipation tone re ai. Thai hte gyit da ai. One, two, and three, four, and one, two, and three, four, and one, two, three, four. Ya dum mawa gaw melody line lahkawng hku na me anticipation tone hpe galaw da ai hku re, nang gaw yu ga, one, one, melody line lahkawng, one, two, three, four, and one, two, three, four, and. D minor na matu anticipation tone, one, two, three, four, and one, two, three, four, and. Key G na matu anticipation tone, one, two, three, four, and one, two, three, four, and. Key C na matu anticipation tone, one, two, three, four, and one, two, three, four, and one, two, three, four, and one, two, three, four. Ya dum mawa gaw melody line masum hte anticipation tone lang ai ga re ai. Nang gaw yu yu ga, one, two, three, chord tone C E G, one, two, three, four, and D F A, D minor chord na matu anticipation tone, one, two, three, four, and one, two, three, four, and. Ndai gaw D G B, key G na matu anticipation tone, one, two,